Masijonge into yobana xa sithetha ngelimithi sithetha ngantoni. Masithi sidrowe ke intoni? Igraph. Sijonge uba xa sithetha ngale nto iyilimit okanye sithini, sithetha ngomda, uba sithetha ngantoni. Loo nto ke sathi siyenze ngoba sithini? Sathi siyenze ngoba siyijonge kwigraph yethu. Nazi ke ii-axis zethu. Siyayazi uba sine-y, siphinde sibe ne-x. Nantsi ke i-x axis yethu. Ngoku ke sizothi sinantoni? Sino-x axis apha, sine-y axis apha. Ngoku sithi sine-function. I-function yethu masithi ime ngolu hlobo. Nantsi ke i-function yethu. Sizathi ngubani? I-function yethu u-y ulingana nobani? No-f of x. Siyayazi ke uba yintoni leyo? I-function yethu. Ngoku ke siyayazi into yobana sothi xa sisithi ayikho defined okanye ayinaso isisombululo, siyibonisa ngoluphi na uhlobo loo nto. Sithi senze isangqa. Isangqa esitheni? Esingagcwaliswanga. Nasi ke isangqa sethu. Siyayazi uba le function yethu ayichazeki apha okanye ayinaso isintoni? Isisombululo xa u-x elingana nobani? Engu-c. Siyayazi ukuba u-x xa engu-c, i-function yethu engu-y is equal to f of x ayinantoni? Ayinasisombululo. Ngoku ke ilimithi yethu siyayazi into yobana ithini, sithetha ukuthini xa sithetha ngeelimithi. Siyabuza into yokubana i-function yethu izawuba ngubani xa u-x esondela ku-c. Siyayibona into yobana xa ekufutshane no-c, u-f of x wethu ulingana nobani kwi-y axis. Xa esondela ku-c uzawuba ngubani? Siyayibona ukuba inaso isisombululo uba i-function yethu nantsiya, nantsi ke le nto ndithetha ngayo. Kodwa ke xa esondela ngokusondela kubani? Ku-c, kodwa angade afike ku-c, u-f of x nanku siyambona uba uzasinika eli nani kwi-y axis, ngu-f of x wethu. Siyaqaphela into yokubana xa u-x esondela, eya ngokusondela kubani? Ku-c, siyaqaphela ke into yokubana u-f of x kukhona eli nani aya kulo. Kodwa ke siqaphele into yokubana sinantoni? Sinesangqa kule ntoni? Kule function yethu. Siyabona ke into yobana xa u-x esondela ngokusondela angade afike ku-c, kodwa ke naxa usuka ngasentla masiyijonge ke le nto uba kwenzeka ntoni xa usuka kwelinye icala. Ngoku ke siyaqaphela into yokubana xa u-x emkhulu kuno-c, i-function yethu nantsi siyayibona uba inaso intoni? Isisombululo, kuba kaloku izawuthi isinike ntoni? Isinike eli nani liphaa kwi-y axis. Kodwa xa esondela usuka ngasentla, esondela nokusondela ku-c, izawuthi isinike bani? Nasi isisombululo yethu. Kodwa xa ekufutshane kakhulu kuno-c, sathi sifumane ntoni? Nanku ke u-f of x wethu uzasinika esi sisombululo. Ngoku ke sathi siqaphele into yobana xa usondela ku-c macala omabini, u-f of x uza kunika inani elinye naxa usika ngasentla. Ngoku ke sathi silibize elo nani u-x aya kulo uba ngubani? Ngu-L, kuba kaloku sithi loo nto yile limit okanye ngulo mda aya kuyo ubani? I-f of x wethu xa u-x esondela ngokusondela kubani? Ku-c. Ndiyathemba into yobana usayibambile le nto sithetha ngayo, kuba kaloku sithetha ngelimit ka-f of x. Xa ubani? Xa u-x esondela kubani? Ku-c, ulingana nabani? Uzawuthi alingane no-L, kuba kaloku simbonile xa usuka macala omabini, ngasentla okanye ngasezantsi. Yile nto sithetha ngayo ke le sithi yintoni? Yilimit. Sijonga ngolo hlobo ke into yoba kwenzeka ntoni kwi-function yethu xa u-x esondela ngokusondela, eya ngokusondela ku-c macala omabini, xa usuka ngasentla naxa usuka ngasezantsi. Loo nto ke siyibiza ngoba yilimit. Uthi xa uyibhala ke ngokwamaths uthi ilimit ka-f of x ingubani xa u-x esondela ku-c. Siyibonile ke into yokubana sithe ilingana nevalue engu-L. Enkosi, ndiyathemba uyonwabele le nto besiyenza. Enkosi.